Ятарлӑ ҫар операцинче хутшӑнакансене пулӑшас тӗллевпе культура учрежденийӗсем ырӑ кӑмӑллӑх акцисем ирттереҫҫӗ. Билетсем сутса тунӑ укҫана вӗсем пӗрле фонда куҫараҫҫӗ. Хальхинче ырӑ кӑмӑллӑх акцине Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ йӗркелерӗ. Кунта «Инкеклӗ телей» спектакль кӑтартрӗҫ. Эпӗ Аркадий Ильин. Аркаш тесе чӗнеҫ мана ялта. Вӑрҫӑра контузи илсе тӑна ҫухатнӑ хыҫҫӑн тепӗр темиҫе кунтан вӑрансан эп хам ята та аса илеймен те пулнӑ. Инкеклӗ телей спектакле чӑваш писателӗ Юлия Николаева калавӗсем тӑрӑх лартнӑ. Тӗп сӑнарта Аркадий Ильин. Аманнӑ хыҫҫӑн вӑл тӑван килне таврӑнать. Чунӗ лӑпкӑ мар унӑн. Ҫывӑх тӑванӗсемпе ҫыхӑну татӑлни тӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ. Килӗнче ун ҫинчен хыпарсӑр ҫухалнӑ текен хут илнине вӑл паллах пӗлмест. Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑ 75 ҫул тултарнӑ тӗлне хатӗрленӗ спектакль ку. Шел пулин те ун чухне ҫак коронавирус чирӗ ҫӗкленчӗ те йӗркеллӗ Палӑртма май килмерӗ, ну, халех ӗнтӗ пӗтӗм эпир ҫеҫ мар, ыттисем те ҫӗршывра ҫавӑн пекех. Ҫапах та спектакль страшас мар терӗмӗр, туса ҫитерес терӗмӗр. Спектакле Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене те халалланӑ. Пӗрремӗш хут сцена ҫине 2021 ҫултах кӑларнӑ пулин те залра халӑх йышлӑ. Тӗп хуларан кӑна мар, ытти тӑрӑхран та килнӗ. Ҫак акци пирки пире чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗ пӗлтерчӗ, каларӗ хамӑр салтаксене пулӑшма драмтеатр Шупашкарти ҫак акцине ирттерет. Эпир хамӑр юлташсемпе, шкулти ачасемпе ӗнтӗ акцине хутшӑнас терӗмӗр. Акцие тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Ӗҫ ветеранӗсем те, Вӑрмар, Канаш, Муркаш тӑрӑхӗсенчи шкул ачисем те. Сутӑннӑ Билетсен укҫине эпир пӗрле фонда куҫарма йышӑннӑ. Ятарлӑ ҫар операцинче хутшӑнакансене пулӑшма тата вӗсен ҫывӑх ҫыннисене, ҫемйисене пулӑшма. Ырӑ кӑмӑллӑх акцинче 230 пин тенке яхӑн пухӑннӑ. Вӗсене ҫитес вӑхӑтра пӗрле фонда куҫарӗҫ.